Baf sarpir-aq ma, maqpan maq laer dur ghoqsoe aqgeu deuq bae toeqlaeq-eu nga. Jeq ma ngar, dawqcawq puq ma ma-aer arlawq nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawf navluf nae parya mawr joer-euq mirnae laqkhaq caer mya daef arlawq nymrcif lawr. Nar, awqsoe aer-euq lof-aer ya aer pov nar beu ma, aqjeq paq nga heulof-aer รายการ maqdov-eu nyiq jawr laer aer nya nga awr. Nyiq jawr laf tiqjawr taef laf. Teulof ghae mya nga jir ni arlawq nar nuingae baw nar, aerkhawf laqkhaq caer nya arlawq yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq mya arlawq heugar nymq-mr aqjeq paq nga. Yaeqghanq yamq jir le luf-eu mirnae caevtanq maqnyawq-eu jir ni ghawqmyani myaqlar gar yamawr gardmr nga arlawq nar nuima khawf laeqhmq taq ma nar, yaerdawq khawf nymr bae zaq ghawqmya jawr, coeqcoeq aryamq jawrshar maqdov-eu aryamq arlawq yawduima myaq aryamq tiq yamq paq keuvlar laer ghae nga nar teumirnae arlawq yawqha hawsav-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya arlawq nar hawr nae nymr ka lafkhoer bae nae arlawq hawshuif dzaq gar ghawqmyani arlawq Kalizaq aqyawf mur aqyawf-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan laer taqdov taq-awr nae aer ma. Aqdui haq lof jawrkhanq yawduima muiq nga aer nga nar, maqsiq ngar aqcawq janr-eu gar maqmawr haw-awq mir maqsiq-awq. Aqdui aqkaq tsawrjeuq lof-aer janr-eu nmr-aq maqmawr haw gar dur mya ngaq gharduq de. Nar, aerkhawf ni nymq-ar lawrlawf-aer janlar luf nga laer teulof-aer aer mya lawr nar aqkaq-anr bae nae dzawgeuf dzawgeuf-aer laer lawr nar teumirnae yawduima muiq-eu janrluf-eu tiqjeq pyeuf nga lawr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan arlawq nar, aqdui beu hawshuif dzaq-eu arnan laer mya lawr aerkhawf ni tiqgar nar or ngar pyaq hawshuif maqngeur siq laer lawr, maqyaeq-aq siq laer lawr. Aerkhawf ni hawshuif dzaq-eu laer tov kur nga laer aerkhawf nymq-mr tiqdawq zmq lar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu arnan laer tov zmq mya lawr lawr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq-anr bae noeqmuiq ma, noeqpoeq ma, laqkhaq caer mya de laer aernaeq-eu guiqlanq huiq ma laer aernaeq-eu arnan pyeuf nga lawr lawr Miqyaer bae nae nar teumirnae yawduima muiq mae lawr nar yawqgar nawq lef keuv mawf mya jeq mirnae nga aernar, yawbui heubui-aq aqgeu deuq khawf ni hawqnyoer laer yawduima kuir-aq lawr nar teumirnae, aqjeq paq nga heugar heumyav nan byov-ir-euq heu baqbaq arcuiv paq dui lar-euq gar paq dur nya lawr jeq mirnae nga nar hawshuif dzaq dzaq arcan ir mirnae nga lawr. Nar yawqgar navluf irkeuv mawf mya nar yawqha navluf-anr bae nae aer ma Miqyaer guiqlanq keuvluf laer heulof-aer dawqcawq puq ma ma-aer nymrcif aer lawr. Pardmq hawdmq arsaq saqlar sawq nga nar teumirnae arsaq saqlar-eu lof-aer aqyawf-euq pardmq bae nae nawr aqsur ghaq le laer aer-eu garkawv uqdzan hmq pyeuf nga. Nawr Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer aer-eu garkawv uqdzan pyeuf nga de lawr nar teumirnae aqdui haq heu pardmq hawdmq nae nar nymrcif nar jir-eu nga lawr nar teumirnae ghoer jawrduq mar muiq-eu pardmq pyeuf nya laer aer ma. Nar aqsur ghaq geufmawf aqsur ghaq yamawf nga laer aer ma nymq-mr keuvni-aq online laer bizeur-eu maqjav siq nar teumirnae-euq jeq paq nga. Dov bizeur maqjav mir-aer yaerdawq khawf nymr bae khar oe tsaev ngae, khar oe-eu ghaq jawrgar bae nae aer ma. Aqgeu dmq maqkaq aer ma heudmq taef maqngeur khawf ni lawr geufmawf nar beu aer lef nya nga lawr nar teumirnae maqanq poeq-a de lawr maqanq poeq-a nar teumirnae aqdui haq guinya-eu ngeur nar gui-awq lawr yawduima muiq-eu jeq pyeuf mya yawqha bae nae dzawlanq ka-eu jeq lawr. Nar lawr nymq-aer nya lafkhoer nymq ha laf-anr deuq-anr bae nae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq ma-aer lawr Yeqsur tsawrmyanr uqmov hageuf mar de lawr nymrcif nawr Kali-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer aer-eu garkawv uqdzan tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma lawr nar, baqlaq heusiq jir jir le keuvlar-euq mya lawr lawr tiqkar mqkeuv nae aerkhof shuif dovle keuvlar sawq mya yawnyir deuq nar, aer ma huiqlar mir maqsiq-eu arnav kawr gar dur maqsiq nya taq-awr huiqlar-euq laer jawrgeuf maqle lawr ngar jir ni. Nuipov-aq laer ma mar-aer guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar guiqlanq bishar caw-eu jeq bof lef nya nar, aer ma tiq ghaq tir ghaq sar tsaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer tov lof kur cawq ma lawr. Nymrcif ngar ดนตรี jir ni arcuiv pan laer noeq-eu lawr. Tiqjawr maqjanr haw khawf ni tiqpov janr haw nae arcuiv vor mya maqngeur nar, aqsur saq nya teu-aq laer nar jir maqya janr tsaf paq-eu lawr ngar tiq dae tiqcur saf ni ngaeq nya laer aermawf-eu geuf ma lawr ngar jir ni ngaq-euq background bae nae tersar ดนตรี arcuiv pan pan haw-ar de pan haw-eu nar, aqkar nawr ba รบกวน nya aer nar jir aerlaf lawq. Lawr, jeq lawr, teu dawq ngaeq-eu maqmar lar muiq nar, nawr dawq ngaeq gar-awr narhaq paq ghae, oergawr khawf narhaq paq ghae nya laer aernar khawf, tiqpov aer nae laf daef khar nawr baq nga ดนตรี panq-aer lawr. Nar har ghae nya gar nae ดนตรี aqcawq sanqbof gui ngae panq lor laer teulof-aer panq haw laer noeq ma aer ma. Teumirnae tiqpov janr haw laf de nar, aqkhar nawr baq aqjox nya laer nawmaf jir aerkhof laf lawr. Hawjeq paq-aer piqtaeq nar piqtaeq paq-aer lawr nar, maqpiqtaeq nar khawf jeq maqngeur-a laer nar khawf jeq maqngeur-a, tov panq nae bijav taef-a lawr. Tiq ghaq saqsaq nae lawr tiqkawv lof-aer ghaq jur geuflar kar-eu ma lawr. Nymr hawlar-anr deuq-anr bae dawrcawq puq ma de lawr. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer baenae aqdui ha tiqkawv lof-aer mawr dzoer ma lawr. Nae ngaqda ngaqma ha jir aqgar irjir ngaq teu. Ngaqda ngaqma ha-euq Facebook maqgeu dui irjir ngaq de. Jeq maqngeur ngaq-euq hawjeq baenae jawrnar ghaq taef ma-aer-awr. Ok, ok. Saqcaf maqlor, nawmaf jir saqcaf maqlor. Tiq ghaq saqcaf ghae-awq de lawr, dawrcawq puq ma de. Nymr hawlar-anr deuq-anr dawrcawq puq ma de. Nymrcif lawr parduq heuduq nae arsaq saq-ir-eu mirdzaw-eu ma lawr. Aqjeq mirnae nga nar, heu nymrcif-eu heudeuq nar jir shaw maeq parduq heuduq nae. Teumirnae aqyawf garkawv uqdzan nar, nawr Kali-eu lafkhoer aqsur ghaq le laer lawr nar, ngar ghawqmya pov mya nar, ardanq baelar-eu deuv-anr baenae nar, nawr aqsur ghaq le laer aer hmq nga. Nar aerkhawf ni arsaq saq-ir-eu aqdui ha teumyavni dzaw laf-euq gar nae, aer ma arsaq saq-ir hmq bae Kali laer tiqdawq lar nga teugar bae nar teumirnae, nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer-eu tiqdawq lar nga lawr lawr nar teumirnae-eu aqdui ha teu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma aer ma nymrcif. Ok, mae arlawr lof-aer bilar-anr taef-a ma aer lawr hawluf ma de, jae lawr guiqlanq huiq ma de nawmaf arlawr. Yawjawr nar-euq cantae cantae-aer hawnaeq laf mir guiqlanq huiq ma arlawr. Tiq ghaq tir-aq saqcaf ghae-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-euq arlawr khawf ni guiqlanq tersar-awr nae aer ma danqbae ma. Tiq ghaq tir-aq saqcaf ghae lawr guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar arlawr lawr bofdav laf de. Ngaq nae uqshoe aer lof-aer gar lawr hmq pan taq-euq lawr. Ardzer suqsaq nya-aer nar aer laf de. Ok, guiqlanq sar-awr nae danqbae ma mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, hae ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq hawq ma. Heu aryamq Miqyaer aqduimaf muiq aryamq pyeuf-awr nae Miqyaer nawr ngaq ha nae jawr nae sheuqnaeq laf luf mir guiqlanq huiqma de. Nymrcif Miqyaer ngaq ha ghanrcae jawr nae maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeuf-awr, ngaq ha-anr bae nae toeqmaeq naeqlaf, ngaq ha-anr bae ghovshiq ghovshaw nyani yasiq tsawrganr nawr parbi naeqlaf siq lawr. Muiqshawr-eu sawrsaqlar nawr heugar ghanrcae jawrle-awr nae Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae jawr nae sheuqnaeq laf. Nymrcif ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq, ngaq ha-euq saqlaq pyeuflaf-eu ghaq, ngaq ha-euq Miqyaer pyeufluf-eu Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq-awr nae sheuqnaeq siq lawr de. Aqda Miqyaer hae ngaq ha nymrcif Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer-eu gar hmq ghaq yurgeuf-eu gar ngaq ha aqsur ghaq le laer taef maqngeur, ngaq ha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq javni khawf cawba naeqlaf siq nymrcif nawq lafkhoer naeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Aqlawr nymrcif danqbae ma ma. Aqlawr nymrcif de tiqpov paq-aer ma guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav ngeur nar, aqnymr laer ngar ngaeqluf kaq-anr bae bofdav laf nya taef-a. Kar nawr ba guiqlanq sar-eu yamq tsaqlar ngae taef-eu bofdav laf nar ngar jir ni maqhaw dan nya nga teu awrlawr nar teumirnae-eu, nymq jav nar khawf lawr-aer bofdav laf taq awrlawr ngar gar aqguir aer lawr tiqdav-eu wa-aer lawr kar nawr ba ghoflar nae aqsur-aer bi sar caw jeq jav nga laer hawlar ma. Nar uqshoe lof-aer tiqpov paq ma nymq ngar dawqtiv pantaq lawr hmq suqsaq nya laer nar jir aerlaf de awrlawr. Teulof maqngeur aqjox paq รบกวน nya laer lawr. Nawr dawq ngaeq gar maqnarhaq aqjeq paq nya, maqnarhaq dan nya nya laer nar khawf ni lawr. Ok ma-aer nymrcif arsaq saq-eu deuv arlawr nawr aqsur ghaq le laer aer-eu parduq duq nar saq deuv nar, deuvma 10 nga de arlawr, deuvma 10, deuvma 10 lafkhoer baenae garkawv uqdzaq nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer hmq nga arlawr. Ardanq bae-eu dawq laer danqbae ma. Ardanq bae-eu dawq le tiv, Kalizaq myaqni tiqpav, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, jan-anr maqzif, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof-aer, tiqjeqpaq maqjir-eu lof-aer taef-aer dur-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Aqduimaf nae mawrhaw aqjox ghae laf, teukawv teulof-aer dur mae laf. Kalizaq myaqmyaq ni tiqpav na deuq laer nga, tiqpav na deuq laer lawr. Tiqpav na teu, yawqha teu Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer maqsiq duq-eu mirnae, aqjeq aqjeq deuq nga laer aernar, jan-anr jir maqzif nga. Jan-anr maqzif, aqjeq nga siq, yawduq maqbaw laqkhaq maqcaer-eu lafkhoer, aqjeq nga aernar, jan maqzif-aer ngae tiqjawr jeq paq nga. Kalizaq laer tsawrmyanr piluf-eu mirnae uqduq tanqnymr yale, Kalizaq laer armyanr jav-eu mirnae yawmuiq ya janr gar dur laer lawr, tov ghae nar laqkhaq maqcaer nga teu, aqlawr nuima maqkeuv laer aermawf nga lawr, yawawq laer aernar lawr nar teumirnae, aqjeq nga siq aernar, nuisar maqof-a, tiqjeqpaq maqjir-eu lof-aer taef dur nga. Kali lafkhoer aqsurghaq le laer maqsiq duq taq-euq ngeur nar, Kalizaq geufluf heu aqjeq ghae geufluf-eu meuq nar tov taef geufdzae geufdzae nar khawf, narhaq nar khawf tiqjeq maqaer nya. Yawqhar yawqha zifduq khawf tiqjeq maqjav. Haeq nawr tov lof ghae ngeur nar nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer maqsiq duq nya siq. Teumirnae haeq nymrcif nawr aqjox yasiq duq nga laer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Nyiq jeq tiqjeq aqjox ghae nga. Khoeruqtaf Miqyaer-euq nuirmanq-eu dawqpae nuima khaqduq ni maqle ur peuq-a. Naef saqdaq myawf-awr shuir-eu saef-awr khaeq-awr khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Jan-anr maqzif, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof, tiqjeqpaq-anr bae maqjir lof taef maqngeur-eu aqjeq nga siq aernar, Miqyaer-euq nuirmanq-eu maeqshi jir maqle ur peuq nga. Nuima shawrjaev ni maqle ur peuq nga. Tiqpav nar beu aqjox yale ur-a laer maqsiq nya mirnae khof ngeur-a lawr. Aqjeq mir maqsiq nya nga aernar, nawr maqsiq duq mir nga siq duq. Nar teumirnae maqle ur peuq. Nar khoernae naef saqdaq nae jaqmyawf maershuir shuir khaeq-awr khav-euq lafkhoer taef daefluf-eu aryamq lafkhoer jawrluf-a. Nawr ngar Kali lafkhoer aqsurghaq le laer maqsiq nya ngeur nar, tov lof-aer ghaeluf nga. Nawq-anr nymrcif sharnoeq hawsher. ความมั่นใจ tser haw-eu lawr. Yawqhar yawqha yawduq arnavni baw-eu nya laer tser haw-eu lawr. Ngar aqjox nya le heu, ngar aqgeu tiv-anr jawrluf nya le lawr, nymrcif sharnoeq caw haw le nawr le. Nar jeq nga siq nar, nawr yawqhar yawqha maqgeur nya laer noeq nar, nuima zif-awr khaqduq ni nawq nae Kali-euq lafkhoer za-euq aryaq maqzmq peu-a. Heugar tiqdawq nar, nawr yawqhar yawqha maqgeur nya laer noeq-eu teu, aqyawf nyir deuq tiqdawq nar laer ngaeq-a lawr. Nar, ngar jir noeq haw-euq mir-aer ma teu, aqjeq nga aernar, ngar tiqjeq nar, yawjeq maqjeq yawlaeq mrlaeq ir-eu nar, yawlaeq yawtiv yawhuiq-ar nawq nae noeq-eu, nawq nae noeq-eu yawlaeq heujeq-a yawtiv-a, yawlaeq heujeq-a arcuiv huiq-a, yawlaeq heujeq-a ur yawduq ma huiq-a laer noeq ha ngir. Aerkhawf Miqyaer maeqshi yawlaeq nar yawlaeq. Aerkhawf ni tsawrhaq beu tov jav mya lawr, heu hmq arcuiv laeq taef-a teunav nar laeq-a laq laer jav mya lawr dir ha lawr. Yawlaeq mya laer jav mya lawr, ur yawduq ma laeq-a laer jav mya lawr. Tov lof ghae pyeuflar ngae tiqjawr, aqdui Miqyaer nae Kali-euq lafkhoer zataq-euq aryaq khoer maqzmq peuq nga. Yawjeq maqjeq yawawq laer ngae tiqjawr, Miqyaer gar mr yaq aer-awq. Tov-aer nga lawr nar, aer ma, Miqyaer gar mr zaq-aer ngae tiqjawr Miqyaer gharduq yawawq laer arbar mawrlar aernar saqlaq saqlaq ma deuq aer-awq. Maqngeur nar Kalizaq tiqdeuq tiqghaq nar aer-awq, tiq aqdui hawngae ur yawduq ma ghaqkhav nga laer hawmawr taq-euq teu tiqghaq aer ma. Yawqhar yawqha maqsiq duq ngeur nar de, maqsiq duq laer par-euq ir maqsiq, maqgeur nya laer noeq-eu ngeur nar, Miqyaer nae bifnaeq-euq Kali lafkhoer zataq-euq aryaq khoer-aer ngae tiqjawr saqlaq nar beu maeq-eu tsov-eu Kalizaq armawr bae hawpir hawsav hawteq-eu, aqjeq hawsav hawpir-eu tiq ghaq nar, naeqnawq guiqlanq saflar paw arlawq. Nar teumirnae, aqyawf aryamq teu zataq teu, yawmuiq-aer maqzmq nya nga. Maeqpaq-aer ghae-eu jeq-anr bae maqmaeq nya nga. Yawduq maqbaw ngeur nar de. Or ngar maqngeur nya laer lawr. Maqngeur nar ghoflar ma. Awqsoe uqduq tanqnymr le-anr garkawv tafler-awr nae, uqduq tanqnymr le-anr teu aer ma, awqsoe ba lof-aer tiqjeqpaq janrle-ir. Maqngeur nar tiqjawr maqle tiqjawr le, ghawqmyanrni ka-ir-awr nae hawr tiqpov le laer le ngeur nar, or ngaq ha iqbax zaq mirnae iqbax tur dzawq ghae mirnae uqduq tanqnymr bae le-anr maqgeur-a laer maqgeur nya laer lawr. Tov lof-aer noeq-eu nar, nawr ngar Miqyaer nae bifnaeq-eu aryaq, aryamq maqngeur de. Aryaq-anr keuvni keuvler nar aryaq-anr keuvni กระทบ-ir nga lawr, deuq-ir nga lawr. Aer-awq ni nymq-ar aryaq-anr bae nae aermawf le. หน้าที่ หรือ สิทธิ laer tov lof-aer nga lawr. Taiq dawq nar beu aqkaq dawq nar aryaq hawr nae aryamq teu yawduima-aer heujeq nya lawr. Nar teumirnae aryaq teu yawmuiq-aer maqzmq nya nga. Awqshoe aer-eu lof-aer maeq-aer yamq paq-aer tsaqlar ngae, duq yawr ni maqmaeq nya. Or-ir ngar maqgeur nya, or-ir ngar, or laer lawr. Tov lof pyeuf nya. Yawjeq majeq teugar maqaer keuvni, yawfjir lafkhoer keuv aer-awq. Aqda aqma pyeuf-eu ghaq yawmuiq-aer maqdaef nya ngeur nar, aqbur le nawr yawmuiq-aer daefler laer aernaeq-aer ngae tiqjawr aqjox-aer nya. Aqda aqma aryaq yataq-euq teu Miqyaer nae bifnaeq aryaq pyeuf nga. Nar teumirnae nawr ngar maqgeur nya laer aqgeu ngae noeqlar nga aernar, ngar maqmuiq keuv mirnae ngaq-euq zaq-anr bae yawmuiq-aer daef de. Yawjeq majeq, yaeqbawq saerlu-aer byaeqlae saerdae-aer daef-eu tsawrhaq ma. Yawqha zaq-anr bae nae, or tov lof-aer taqdzaq taqdawr daefzir cawv-ir-a, heulof ghae-a laer nawr doq doq doq-aer tov lof ngaeqpeuq ma laq? Maqngaeqpeuq-a. Nar tov lof-aer dur nga. Teumirnae Yeqsur-euq lafkhoer, Miqyaer-euq lafkhoer, Kali-euq lafkhoer yawduq baw-eu teujeq ngeur nga. Nawr ngar yawduq maqbaw ngeur nar, doq doq doq-aer tov maqaer nya nga. Aqjox-aer nae paraer nya nmr nae, ngar yawqha noeqdov lar nya. Aqyuif aqnyir deuq, heugar deuq-anr bae nae jawr nae tiq ghaq taef ngaeq heu. Yawjeq majeq, ngar khar noeqdov lar jeq nar, ngaq-euq daefzir-anr bae pyeuflar khawf taf nar ngar taf laer ngaeqdov le ma. Aqjeq paq nga, tiqdeuq nar nmr heulof maqngaeqdov peuq maqngaeqdov saf-awq ni jawr paq lawr nar ngaeq, aqjeq ngaeq nga laer awq ni noeq. Aerkhawf ni dzawgeuf-eu jeq pyeuf. Ngar khawf noeqhaw ma lawr. Khoerngae yaerbof jawrle baebae ngae, Kalizaq armur bae yale nga khoer, Kalizaq armur le mrjawr yajawr yangaeq jawr yamaeq jawr nga-oe. Aqlawq nar teumirnae khoerngae yamq lafkhoer nar, dzawlaf nga teu, dzawlaf nga. Ngeur mir-a. Aerkhawf ni, maqhageuf peuq nya laer lawr. Maqngeur nar, yawduq teu nar maqbaw nya siq ler laer lawr. Teumirnae, armaeq-eu maqgeur nya laer tov khawf jav haw dzeur ma. Nar aerkhawf ni, teu tiv-anr baenae taer maqya jawr nga lawr ngeur mae laf. Khoerngae yamq-anr baenae laqkhaq caer-awq laer maeq-eu khoerlof ngaq-anr baenae ngaq-euq daefzir-anr nae guiqlanq dawqmaeq baebae-euq kawv aer ma heu. Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq maqngeur nar, laqkhaq caer-eu daefzir garkawv tafler-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu maeq baebae-eu ardanq bae-eu ngaq nae guiqlanq dawqmaeq. Aerkhawf ni ngaq nae mawrkawr janr-euq jir maqngeur siq-eu gharduq nae, aqda saqlaq lor nae bawle zale ngaq ha tiq ghaq tiq hmq yur-anr nae yamaeq dzaw laf lawr. Maeq dzaw-euq khoer ngar jir ni-euq ardanq bae hmq yur-anr nae janrmaeq ler maqlawr Kalizaq armur-anr bae. Nar, khoer, laqkhaq caer-eu khoerngae yamq lafkhoer nar, ngar khoerkawv nae yawqkawv yawqtaf aernar khoerkawv-aq yawduq bawdzaeq mirnae khoerkawv yur nae maeq ma. Aerkhawf ni, iqnan taf-aer shawrcaev nar khoer-aq aer ma, ngaq-anr keuvni-aq guvguv ciqciq-aer Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq, aqjeq keuvle khawf laqkhaq caer-awq laer aer-eu khoer hmq lawr. Maqaer peuq nya nawr teunav nav-aer. Nymq-mr aerkhof-ir ngae armyav arnav keuvni jarngaeq keuv law maqsiq lawr lawr nar teumirnae, heulof ghae nya aermawf geuf le. Maqgeur nya laer noeqlar nga khoer, maqsiq nya, maqsiq nya siq-eu nar, aerkhawf ni, Iqnan ngar nawq-anr aernaeq peuq ma. Aqjeq keuvle khawf Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya mae laer. Teumirnae nawr Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer jawr laer tov lof-aer peuq ma ngar. Aqgeu jeq keuvle khawf, nawr Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer nya mae. Aqjeq mirnae, yaerbof lafkhoer taqbeu, aqjeq keuvle khawfni, aqmyanluf laer aer ngae tiqjawr, laqkhaq caer ngae taef-aer maqngeur nya heu. Aqmyanluf laer aer ngeur nar, ngoer khawf, shaq khawf, uir khawf, aqmyanluf, yawqjawr navluf laer mawf geuf nga. Nar teumirnae iqnan ngar dzeurlaf-eu yaefkhof, yaefkhof nga-awr, yaefkhof byan jeq nga. Urngae tav ciqcaev khof-eu nar ngar nymq pov-aq dawrcoeni-aer peuq, dovdov-aer peuq, nuima khaqduq ni-aer peuq, yawduq baw-eu lafkhoer nawq-anr aer peuq ma. Aqjeq mirnae, ngar yawduq baw-eu mirnae, ngar maqgeur nya laer anr hmq-aq, yadaeq pav, yabir pav yaqnyir deuq-eu gar hmq lawr. Aqdir aqmar aer lef ngeur nar de, ngaeqpaq-aer guir-a laf teunav nav-aer kuir, nawr iqnan sharnoeq haw, sanqpaq dawq ngaeq-eu teu hawr nae, iqnan nawr ngar dawq ngaeq-eu teu maqciq tsaev nya nga. Nar teumirnae aerkhawf iqnan nawr ngar ngaeqluf-eu Miqyaer-euq dawq heu hmq mirtsaq khoertav sanqpaq heughaq navmaqtser huiq nga. Nar, aqjox ngaeq-eu par geu-awq. Aerkhawf aqjeq mir ngar heulof-aer ngaeq nya nga. Miqyaer nae Kali-euq lafkhoer biftaq-euq aryaq javluf-eu mirnae ngaeq peuq nga. Teumirnae, tiqgar paq-ir caf nya mae jeq le. Kali-euq lafkhoer yawduq baw-eu aryaer huiq nga laer teulof-aer bisiq nya mawf nya. Teumyanni ngaeqlaf-eu teudawq-anr baenae cuvlar mya. Kali lafkhoer yawduq yabaw-aq, yawduq maqbaw ngeur nar, ngar awqshoe guilof-aer aqjeq paq nga, jan-anr maqzif. Nawr ngar Kali lafkhoer sawrle maqsiq nya ngeur nar de, jan-anr maqzif. Yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof, tiqjeqpaq maqjir-eu lof-aer nuima maqsar maqsar, Miqyaer nae, Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer nuimanq maeqshi nuima shawrjaev khawf maqle anr peuq nae saqdaq nae jaqmyawf maershuir khaeq-awr khav-euq lafkhoer daef. Aqjeq siq nar, maqgeur nya laer noeq-eu. Teumyav jeq noeq shaw-eu nar tsawrhaq daefzir beu gardanr maqpar coeq lof pyeuf-ir shaw-eu mya lawr. Teumirnae nawr ngar Kalizaq pyeufluf-eu khawfni yawduq maqbaw ngeur nar gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq lof-aer taef pyeufluf-a. Iqnan ngar heugar jawr nae ngaeq-eu aryaq jav-eu mirnae, nawr heulof taef yawduq maqbaw jawrluf ngeur nar, nawr Kalizaq geuf geuf jawrluf-eu gardanr maqtsoeq-a. Noeqlar. Nyiq, byov-ir-euq zaqyo-anr nae dzawgeuf-eu. Byov-ir-euq zaqyo-anr nae dzawgeuf-eu Lurkaf sanqbof deuvma 15 deuvyaq 11-anr nae 32 hmq-anr baenae aerkeuv taq nga. Arlawr nar, byov-ir aqli garkawv hmq nar aqdui saqlaq saqlaq ma deuq arcuiv laer maeq gar tiqgar nav maeq gar khawf gaq laf haw taef-awr, yawduirma muiq-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae de lawr. Ngar beu guiqlanq bishar caw gharduq bof laf nga dmr-awq lawr. Aqkar nawr gui ma jeq, dawqcawq puq ma jeq, Laf-eu meuq-anr jawr nae hawluf ma jeq lawr, guiqlanq huiqma de arlawr. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Ok, nyiq, byov-ir-euq zaqyo-anr nae dzawgeuf-eu tiq, caev byov-euq aqnyir ghaq aqjox-aer la? Aqjox-aer la? Caev byov aqnyir ghaq, byov-ir aqli garkawv nar tiqdeuq navmaqsiq nya-awr jawr nga lawr lawr. Byov-ir aqli garkawv nar, yawfjir tiqnymr aqli nyiq ghaq jawr nga. Ardov tiq ghaq nyir tiq ghaq laer nar, aqnyir ghaq caev byov-aq, aqnyir ghaq caev byov-aq, aerkhawf arsaq saq-aer ngaer-euq lar-aq aqyawf nar-eu teu garkawv aqyawf awq laer yawluiv luiv-aer nar, tiq, caev byov-euq aqnyir ghaq aqjox-aer la? Aqdui nae sharnoeq haw-eu aqjox-aer la? Aqnyir ghaq aqjox-a, caev byov-euq arlawr. Aqyawf noeqganr lar ngae, dawq heudawq de, noeqganr lar ngae, aqda jawr-eu gar ghofler-awr zaqyo lof-aer maqngeur-eu kuirlaf zaqkhav taef-aer yageuf-eu gar nuikhanr shir ma laer noeqlar-euq mae. Aqjeq mirnae, aqyawf aqjeq mir caev byov-aq aernar lawr, aqyawf jeqbir yamawf mirnae lawr. Aqyawf nuikhanr daefmawf, aqyawf janrnya ma laer nuima huiq. Tov ghae nga nar teumirnae-euq aqyawf jir aqyawf jeqbir sar jir-awr nae irbyov nga. Aerkhawf tiqnan keuv ngae zmq byov jir-awr, aqkar dawq ngae nar beu aqkuiq aqyaf maqtaw-eu tsawrhaq pyeuf-ir shawq nga. Tov lof-aer aer nga lawr, aqkar dawq ngae nar. Teumirnae arsaq saqlar ngae, aqyaf cu-eu gar baenae aqyawf aqyaf cu-ir nga. Nar aerkhawf yawsanr ghaq aqjeq baq nga, hawq maqbi dzaq daev-eu taf, aqyaf-anr bae bidzaq-eu dzar khoer jir ni maqbi dzaq nga. Nar teumirnae dawq heudawq aqyawf noeqlar nga. Noeqganr lar-awr laer aer-eu dawq tiqdawq tiqdawq-anr nga de lawr. Noeqganr lar-awr nae aqyawf aqda jawrgar ghofler-awr nae zaqyo laer maqngeur khawfni, zaqkhav laer taef-aer khawf geufler ma laer noeqganr lar nga yawf. Aqjeq mirnae nga nar aqyawf pyaq nymr baenae zaqkhav deuq khawfni hawq tiqdaev ni yadzaq nga lawr. Nar teumirnae aqyawf noeqganr lar nga. Aqdui ghawqmya pov Miqyaer naeq-aer byov-ir-eu jav mya. Aqjeq baqda barnae khawf haqngeur-iq, Miqyaer naeq-aer kaq-ir-eu jav mya. Gardzaq garkawv baqda maqngeur nar, pyurcoer myawqganq baqda maqngeur nar, mawrdo shiqshaq ghaq baq-eu baqda, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq aryamq jav nya nya. Nar teumirnae, haeq teu ngae noeqganr lar-eu yabi jav nga. Ngar heumyanni jawrlaf-awq, tiqpov maqcoq-ir-awq ma. Maqngeur, maqngeur. Teumirnae Miqyaer aryamq bif lof-aer siq. Nawr noeqtaq-awq, mirtsaq heusiq pyuq laer maqbyov-ir khoerkeuvni Miqyaer nawq ngaq aryamq bif lof-aer siq. Ghawqshaq gaq-eu jeq jav mya lof-aer siq. Teumirnae noeqganr lar-eu aryamq yabi jav nga coq-ir lawr khawf, yaerbof tiqtsanr baenae anr-a nga. Jaceuq sanqbof deuvma 30-anr nae 35 yawkaq teu lafkhoer baenae jav mae. Aqgeu deuv siqnya ngaq ngaer mya. Ngar noeqtaq-eu teu maq-a, aqcuiv yawsaq. Yaerbof teu tsanr baenae aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq teu-aq, coq-ir lawr hawrkhawf coqdzae coqpyaev coqlaev ghae gar keuvni Miqyaer maqbi keuv nga. Nawr ngar Miqyaer zaq pyeuf ngeur nar, Miqyaer-eu zaq teu-aq, coqdzae-eu aryamq jav lawr hawrkhawf coqpyaev coqlaev ghae-eu coqdzae ghae-eu, coqdzae byov ghae aryamq, coqdzae byov ghae-eu maqjav nga. Teumirnae nawr noeqganr lar-eu, byov-ir aqli-eu ghaq lof-aer lof-aer noeqganr lar-awr ghoflar nga. Ghoflar nga. Iqnan nawr ngar Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq ma. Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq aerkhawf ni, Miqyaer nae bae lawr hawrkhawf, aqjeq nga, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, Miqyaer-euq dawq leur-euq mirnae, iqnan nawr ngar Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer garmanr kaq-aer nga. Iqnan noeqganr lar-eu aryamq pyeuf nga. Noeqganr lar-eu aryamq pyeuf-awr nae, ngaqda jawrgar ghofler ma laer aer-eu aryamq pyeuf nga heu. Yawf-anr ngae tiqjawr, tiqjawr-iq Yeqsur Kali-anr bae maqtanq puq haw tsawrhaq deuq khawf ni taf nga lawr. Tiqpov noeqganr lar-eu aryamq yabi jav nga khoer, khoer-aq aqjeq mawf geuf nga aernar, Kali ngaq-euq gharduq heulof nga lawr. Ngar ngaqda jawrgar tiqpov par ghofler nyani gharduq aqyawf oe-euq nga lawr. Noeqganr lar-eu aryamq. Nar aerkhawf ni iq tiqjeq nar beu nawr ngar, Miqyaer zaq ma le, Miqyaer gaq siqnya, Miqyaer-euq yawmuiq siqnya, Miqyaer nuima tsaq jeq siqnya. Aerkhawf, Miqyaer nae aer laer nyiq ghawq-ir-eu jav mae lawr, jav mya lawr, lawr. Ngar jir jav ma, jav mya. Nar aerkhawf ni noeqganr lar-euq laer aryamq yabi jav nga. Aqlawq nar teumirnae, nyiq aerkhawf aqyawf-euq aqda khoerlof-aer maqnoeq-a. Aqda ghaq aqyawf-euq zaqyo-anr bae zaqyo maqpar ngeur-eu, maqgui banq nga, ngar ghovshaw banq nga. Tiqpov par maqsiq. Aqyawf-euq aqda khoerlof-aer maqnoeq-a. Aer yawf jir. Arlawr lawr-aer ardeuv-a, arlawr lawr-aer. Yawqha tov lof ya aer nya. Aerkhawf, Aqyawf-euq aqda khoerlof-aer maqnoeq-a. Aqda ghaq aqyawf-euq zaqyo-anr zaqyo maqpar ngeur-eu mae. Zaqkhav geuf-eu bishaq, zaqkhav geuf-awr nae bi shaqle laer tiqjawr-iq maqnoeq khawf-a. Aqyawf-euq byov-ir-euq zaqyo ghoflar ngae, zaqyo-anr geur-eu paerkhanq bidm-awr, lafbaeq bibae uqtaf, saeqnawv binawq-euq mae. Awqshoe aqyawf aer-eu byov-ir aqli ghaq aer-eu ghofler-awr nae, zaq laer maqpar sawr naeqlaf lawr hawrkhawf zaqkhav laer ghawq geuf-eu jawrler ma laer noeq nae ghofler nga yawf. Nar aerkhawf ghofkeuv ler ngae aqyawf aqda khoerlof tiqpawf-ir maqnoeq nga. Ngar yawqha jeqbir yur nae caevbyov jir ngae keuvni-eu, ymq byov jir ngae keuvni-eu, janrpawr ghoflar nga teu ngar zaqkhav geuf-awr nae bi shaq saef-a sher. Tov maqnoeq nga. Heu tsanr bae aqjeq laer mawf geuf nga nar, iqnan nawr ngar Miqyaer jawrgar ghoflar ngae, Kalizaq pyeuflar ngeur nar, yawmuiq taer yadzanr, yawmuiq taer cawq-anr ya cawba, maqngeur jawf yawqha khardaef mawf lof-awr maqdaef nya laer lawr. Tov pyeuf mirnae, yawqha daefluf lof-aer maqya daef-eu gar guv-eu mirnae, maqof lar peuq nga. Ircuf maqshawr peuq nga. Aer keuv nar ghawqmya jeq-anr baenae nyawq ler nya le-awr. Teumirnae maqghof lar peuq nga. Maqnoeq tsaev peuq nga. Yeqsur Kali-anr hageuf ngeur nar, iqbax maqya mr-a jer. Yawqha khardaef mawf lof maqya daef-a jer laer lawr. Ngeur mae, maqpar yadaef-ar nawq. Awqcoe byov-ir aqli-awr-aq, aqyawf jawr aqda jawrgar ghofler ngae, noeqtsaev-awr nae can khof le nga. Aerkhawf aqyawf da tov maqnoeq-a. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae tov maqnoeq-a. Nawr Kalizaq pyeuflar-euq mirnae yawmuiq jeq ya mr-a ler. Nawr heulof-aer yadaef-a ler maqngeur nar, ngar nawq-anr bae iqbax maqpyaeq de. Kakhof-eu jeq maqbif naeq de. Tov maqaer nga. Aqdui tsawrhaq yaqluf-anr jawr-eu laer nuirtaq-anr nae yarkhaq dar-eu tawv tawv tawv, yawqha jeqbir yawqha jeqbir yur gar keuv taq-aer keuv siq-awq. Teunav maqkeuv ler deuq teunav ni yaqhaer yaq yaq-aer teunav ngaeq nya mae lawr tsawrhaq yaq. Aerkhawf Miqyaer tov maqngeur nga. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae tiqjeq yaqkhav bigeuf le laer nawq-anr ngaq-anr kurkhof le-eu maqngeur-a. Aerkhawf nawr ngar aqyawf-euq zaq le laer aer-eu gharduq, ngar nawqda ma laer aermawf-eu mirnae, ngar nawq-euq Miqyaer ma laer aermawf-eu mirnae, bi-oq lar mawf nga. Povluf nga, dawqluf-eu nga. Byov aqli aqda haer ghaq yawduima-aer dawq le nmr. Nar, smr, aqli heughaq shaq-ir-awr, aqyawf-euq yaqdzar dzaq-ir-eu khawf maqya, aqyawf-euq yaqdzar, aqli heughaq shaq-ir-awr, aqyawf-euq yaqdzar dzaq-ir-eu khawf, aqyawf maqpyeuf-ir-aq awr. Bofbanq taq nga. Bofbanq taq mir-aer gui banq lar nya. Aqli heughaq jeq shaq-ir-awr nae, aqyawf-euq yaqdzar dzaq-ir-euq khawf, aqyawf maqpyeuf-ir-aq. Khoerlof-aer durni Kalizaq tsawrshawr khawf iqbax mr-euq mirnae taef-aer iqbaxzaq maqpyeuf-ir-a. Awqsoe byov-ir aqli aqnyir heughaq de. Aqyawf khoerngae yamq lafkhoer yadzaq nga khoer, aqyawf-euq dzar khawf yadzaq nga. Hawq maqya dzaq daef mirnae, daef-eu gharduq yadzaq nga. Dzaq gharduq daef hawr daef gharduq dzaq maqdur ler nga de nawr. Daef-eu gharduq dzaq nga yawf. Nar-aer khawf yawf aqyawf dzar dzaq-awr aqyawf maqpyeuf-ir-aq. Aqjeq laer mawf geuf nga nar, Kalizaq teu khawfni iqbax mr-eu baqda marnae, iqbaxzaq laer maqpyeuf-ir nya. Aqjeq laer mawf nga. Yaerbof lafkhoer narma-aer, iqbax mr-eu mirnae iqbaxzaq pyeuf-ir-a laer aer. Mar-aer heugar beu aqjeq mae, iqbax mr-eu khawfni iqbaxzaq laer maqpyeuf-ir-a laer aer. Jeq laer mawf geuf teu laer bawqkawv nmr ngor. Nawr ngar Miqyaer zaq pyeufluf-eu, Miqyaer-euq yawshawr jeq javluf-eu, iqnan nawr ngar Yeqsur Kali-anr bae hageuf ngeur nar, tsawrshawr laer Miqyaer nae sawr naeqlaf-euq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu shawr-eu saflar khoer hmq maqjawv-ir nga. Teumirnae yanoeq par, yanoeq par, yanoeq par. Kalizaq pyeuflar-anr nae ircuf shawr nar iqbax maqya mr-a, iqbax mr nar nyiq myav naflar jer laer maqcaeq lawq. Maqngeur-a, jaqmyawf. Nawr tov lor ngaeq gar yagaq-eu ngeur nar, tav laer nawr siqnya-awq. Naef saqdaq nawq-anr bae lavtsoeq luf-eu mae. Aqgeu deuq-anr ngaeq gar gaqluf hawq nawr lor dawq yagaq ngeur nar, naef saqdaq lavtsoeq luf-eu mae. Khoerdawq ngaeq nar maqsawr peuq nga teu. Maqsawr nar aqjeq par ghae-a. Nawr jir maqha geuf lof-aer dur nga lawr. Nar, zaqpaq-aer ghae-eu maqya. Ghawqcawv cawv-aer, nar teumirnae noeqpar noeqpar. Ircuf shaw jawr nae, tov mar, ircuf shawr nae iqbax mr-awr khardaef mawq lof daef-awq nga ma-aer nar. Iqnan nawq nae mawr-euq ircuf shawr-euq khawfni, nyiq jeq jawr nga lawr, nyiq jeq. Ircuf shaw jawr, aqyawf tiqjawr daef. Ngeur nar smq tiv jawr paq lawq, aqyawf tiqjawr navmaqtser daef panq-aer, aqyawf tiqjawr daef. Ngeur nar daef muiqlar laer jawr paq lawq. Nawq nae-euq khoerghaq jov, yarhaq jov darnaeq paq nmr. Nawr ngaq-eu gar maqngeur nga teu ma. Miqyaer-anr nae aqyawf yabi jav nga. Teumirnae-euq nawr ngar iqbax mr-eu baqda barnae iqbaxzaq laer maqpar pyeuf khof-ir. Arlawr, nar teumirnae nawr, ircuf shawr garkawv taqler nae noeqbanq taq, Miqyaer-anr baenae hageuf, Yeqsur Kali-anr baenae hageuf garkawv nae noeqbanq taq ngeur nar, noeqpar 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 noeqpar-eu de. Arlawr, ok. Zaqyo aqnyir ghaq laeq-ir-euq mirnae, zaqyo pyeuf-eu jeq maqbyov-ir-aer, zaqyo ardov ghaq mrsaef lef-euq mirnae, zaqyo pyeuf-eu artiv maqkur dzaeqlar-a. Lurkaf sanqbof deuvma 15 deuv-aq, soeba garkawv khoer hmq lafkhoer baenae-anr 18-anr nae 24 lafkhoer, 28-anr nae 31 lafkhoer khawf par toeq maeq ta. Nyiq ghaq jawr-aer maqlawq soeq lawq, ardov-anr nae aqnyir, caevbyov ghaq nar aqnyir-a laer, jawryaf ghaq nar ardov-a laer. Teu nyiq maernmr, ardov ghaq, aqnyir ghaq, aqnyir ghaq laeq-ir-euq mirnae, aqjeq aer lar soeq, laeq-ir-euq mirnae zaqyo pyeuf khoer maqbyov-ir-aq. Awqsoer maqlawq, aqda of lar ngae tiqjawr, aryaq khoer parbif khof nae zaq laer par sawr naeq. Narhaq nae nyiq ghaq tiq ghaq ardov tiq ghaq aqyawf naeq-aer jawr-awr, aqyawf naeq-aer cawba gar mr-eu yawduq ma bymq maqnawq, yawduq ma mrsaef mrsaer lef-euq tsawrhaq tiq ghaq nga. Aer-awq teughaq khawf zaq pyeuf khoer maqmyaq maqmyaq jeq lar nya. Aqjeq laer mawf geuf nga. Teu hmq nar yawmuiq jeq mr-eu garkawv-anr baenae, yawmuiq jeq mr-eu garkawv laer ya aer nga lawr, yawawq laer ngae arbar mawrlar paq-aer nar, yawmuiq jeq mr-eu mirnae nawr ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzaeq-eu, Miqyaer gaq dzaeqlar-eu maqngeur nga. Maqngeur nar nawr mrlaeq mrlaeq mrlaer mrlaeq byov ghae-euq mirnae, urdawr ngaq-eu yamq pyeuf-eu artiv awv-ir mae tov maqngeur nga. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae aqyawf zaq laer sawr naeqlaf-eu khoer, maqteq le, maqgor le, aqjeq mirnae nga nar, zaq laer pyeufluf mirnae, aqdui tov lof-aer ya ghovshaw nga. Ok nar, smr garkawv uqdzan smr de, ghoe laf byan tsawrhaq, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-euq la? Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-eu la? Aqsurghaq pyeuflar-awr nae, Teunav ni ngaeqlaf-eu lawr. Tiq, Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar nga laer aernar de, Kali-aer baqdanae hageuf ngeur nar de, nawr Kalizaq laer pyeuflar-euq ngeur nar, Aqda Miqyaer nawq-anr bae gaq-eu mae. Tiq, aqdui aqyawf-euq zaq maqpyeuflar-euq minav-aer Miqyaer aqdui-anr bae gaq-awr nae aqdui naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Or, ngar Kalizaq maqpyeuflar minav nae Miqyaer gaq nga laer aqjox siqlar-awr nae laer paq-aer ngeur nar, iqnan ngaq-eu daefzir nae sarkir yakaq maqngeur nar ma, ngar Kali lafkhoer, Kali lafkhoer mya, Kalizaq-eu, Kalizaq lafkhoer bae nae daefle maqngeur. Yawqzanr yawq lafkhoer daefle le. Nar-aer khawf Miqyaer heutiv-anr bae sheuqkeuv laf ni gharduq, ngaq daefzir nishawq mirnan-anr nae hawr taer sheuqlaf-eu maqngeur nga teu. Aqyawf artiv artiv ardeuv artiv jav jav sheuqghae laf gar yamawr-aq. Nar teumirnae, or, Miqyaer nawr ngaq-anr gaq-eu teu aqyawf baenae maqsiq nya-eu minav-aer gaqnaeq laf-a laer teulof siqlaf-a. Teulof-aer mawrlar nga. Nar-aq, baq, Sanqpaq Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaq-eu lafkhoer aqdui-anr khawf khoernavni gaq-eu mae. Miqyaer aqyawf zaqyo tiq ghaq jawr-eu gaq nga-eu khoer, nawr ngar iqnan sharnoeq hawsher. Yawqjir tiqnymr-anr bae zaq tiq ghaq taef jawr-eu ghawr bae arnavni gaq paq nga lawr. Zaq teumyav jawr-eu deuq teunavni gaq-eu. Nar teumirnae, Miqyaer jir Yeqsur Kali-anr gaq-eu, Yeqsur Kali-anr gaq-eu lof-aer nawq-anr ngaq-anr jir gaqnaeq laf nga lawr. Yorhaq sanqbof deuvma 17 deuvyaq 23 lafkhoer de lawr. Ngar maqpar paw ma, aryamq jir nga. Nar, baq, baq jeq. Taq, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu le laer darkawq lafyaq aqdui-anr bae toeqmaeq luf-eu mae. Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuvyaq 13. Darkawq lafyaq lawq ma cuiv-aer keuv mawf mya. Kalizaq laer ngeur nar darkawq lafyaq-anr mawr nar Kalizaq laer noeqdov lar mya lawr. Iqnan darkawq lafyaq teu-or, ghawqmya jeq fashion jav nawr. Paerkhanq-anr ma, yawf laer ngaejawr mrmyawq geuf-eu yawqjeq navluf-eu aerghaq bini-awr, darkawq lafyaq teu bofmyanq nya, janrmyanq nya, toeqmyanq nya, geuf-eu nae can nya. Yawf-awq-aer ngae tiqjawr, naqbawr naqtanr nae, lanrdan-anr nae, lafduq-anr nae, paerkhanq-anr lafkhoer-anr nae, saeqnawv, saeqnawv nmr maqmawr haw ya. Maqcar pyaeq ma. Lafdi-anr nae, mawrganq mya lawr. Nar, teugar yamawr ngae, or, Kalizaq de laer tov noeqdov-a mya lawr. Aerkhawf darkawq lafzaq laer ngae tiqjawr, aqdui nymrcif tiq hmq par byov sanqma. Darkawq lafzaq laer ngae tiqjawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer aermawf nga. Nar teumirnae, nawr darkawq lafzaq-anr yamawr ngae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr binoeq mawr mawf nya. Or, Miqyaer teugar jawr-a laer maqngeur lawr. Darkawq lafzaq har bof myanq taq gar Miqyaer teugar jawr-a laer maqngeur. Aerkhawf darkawq lafzaq-anr kharmawr ngae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr bae bi hawmawr mawf nya. Aqdir aqma aernar, gaq-eu jeq hawmawr nya paq-aer ghae-eu jeq maqngeur nga. Darkawq lafzaq teu hmq de. Darkawq lafzaq teu hmq aqjeq nga aernar, tsawrhaq khardoer maqdoer doer-eu deuq taftaeq saef-eu yawf ngae tiqjawr aqcawq nae yaqhaer yaqduq pyeuf nga darkawq lafzaq teu. Aerkhawf nawq ngaq-eu gharduq yawduimaf-aer doer duidui-eu jeq yur-awr nae, nawr ngaq-anr bae gaqsaef lef-eu ghaq nae daqsaef lef-eu mirnae iqnan Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer hawmawr nya nga. Aqlawq nar teumirnae, darkawq lafzaq-anr hawmawr ngae tiqjawr Miqyaer-euq gaq-eu jeq arnavni huiq nga laer mawrlar-eu mae laer mawf nga. Teumirnae nawr ngaq-anr gaqluf mae. Nyiq, nymrpov aqlawq nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-euq la laer aer gar nyiq, zawrkhav-eu arpoeq nae nawq-anr bae zeur tsaev taq-euq mae. Zawrkhav-eu arpoeq nae zeur tsaev taq-euq. Aqjox zeur tsaev-a. Aqdui-anr bae Yeqsur-euq shiq hawr-eu daefzir nae kakhof naeqlaf-euq mae. Mae, sheuq-aer lof-aer, shiq hawr nae daefzir nae kakhof naeqlaf-euq. Shiq maqdov le, shiq dovle jeq maqjav ngeur nar, iqbax teu maqtsiq shaw nya. Iqbax pyaeq-eu jeq maqjav nga. Teumirnae Yeqsur Kali shiq yadov aqlawq daefzir yalawr naeq-a. Ba, arpoeq poeq bif-awr nawmaf-anr bae zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 6 deuvyaq 20 lafkhoer, yawrtur maer poeq-eu nae zeur khof zeur tsaev taq nga nawr, zeur khof taq nga nawr. Khoer-aq, Miqyaer-eu Yeqsur Kali-euq siq, Yeqsur Kali-euq mawrdo pyeuf nga. Yeqsur Kali-euq siq nae zeur tsaev taq nga. Iqnan, or ngar tsuigav Yeqsur Kali siq-eu geuf nya mae. Iqnan, heulof siq yurlaf-aer nar maqgeuf nya nga lawr, maqpar jawr nga lawr. Aqjeq mirnae, uqdav le dzeur-euq mir-aer, yawduir ma-aer poeq-eu jeq nae zeur tsaev taq-euq mirnae, yawjeq majeq aqdui yawawq-anr ngaer tiqjawr aqduimaf-anr mr yawq teu poeqdzaeq dzaeq-eu nawq-eu daefzir nae nymq-mr poeqdzaeq dzaeq aqgeu jeq-aq, nymq-mr yawawq laer ya haw ngae jawr-a, ngaq mawrdo-anr nae nymq-mr arpoeq khavdzaeq dzaeq hmq nar, heu maqngeur-a siq. Haer hmq, heu hmq khavdzaeq dzaeq nga nymq. Heu hmq khavdzaeq dzaeq-eu mirnae ngar jir noeqtmq nya deuq ngaq-anr bae cawba-eu gar yawmuiq jeq pyeufnaeq laf gar gardanr tsoeq-eu gar laer aer nga lawr yawawq laer ngeur nar, yawpoeq bif-awr nae zeur khof mirnae ngar jir ngaq-euq heu de ngaq-euq gharduq yawpoeq bif-awr zeur-euq mirnae gardanr bi tsoeq dzaeq mawf mya lawr. Iqnan nawr ngar sharnoeq-awr sher. Nawr yawduir ma-aer poeq-eu jeq nae zeur taq ngeur nar nawr tiqgar yuryav taq-anr maqjav-eu dur. Irkanr khawf muiq-a. Pyurshuir myawqganq khawf muiq-a. Iqnan ngaeq-aer poeq-eu jeq ngaeq-aer arpoeq baw, nuima paw arpoeq baw dzaeq-eu khawfni ngeur mya lawr. Nar teumirnae Miqyaer nawq ngaq-anr baenae yawduir ma-aer poeq-eu arpoeq khav-eu jeq nae zeur khof taq nga ya nyir da. Nawq ngaq-euq saflar teu daef-eu jeq, daef-eu jeq teu. Teumirnae Miqyaer-euq nawmaf-euq mawrdo-anr nae laer nga lawr. Nawmaf aer ngae tiqjawr nawq ngaq-euq daefzir gharduq, nawmaf-euq mawrdo-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq jeq. Bidov lar-awq. Aermawf ngae tiqjawr, yawmuiq jeq bidov lar-awq de. Nawq daefzir muiqlar-awq de. Aqsur gharduq, aqyawf gharduq laf? Ma, aqsur-anr muiq-aq khoer, nawr ngaq-anr muiq. Nawr yawmuiq jeq mr-eu ngeur nar aqsur-anr baenae muiqler-awq. Nawq-anr bae muiqlar. Nar teumirnae yawmuiq jeq mr-awq, yawmuiq jeq bidov lar-awq lawr. Nar, car, nawmaf-anr kakhof-eu khoer-aq, cawv-ir nya-eu pyurshuir hawr-eu shuir ghoe-awr nae maqngeur-eu, marbyawf maqbaw-aer aerkhar maqza-eu yawrzaq-anr dur-eu arpoeq khav duidui-eu Kali-euq shiq nae kakhof naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Aqsur aer gar-anr jir mya paq-aer ma. Smr, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuflar-eu la laer aer gar smr de. Nawq-anr bae mrshawr ghaq-awr nae tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Nawr Kalizaq pyeuflar-euq ngeur nar, aqjeq aqsurghaq pyeuflar ngaq nar le. Kali lafkhoer aqsurghaq pyeuflar ngaq nar, nawq-anr bae mrshawr ghaq nga. Mrshawr ghaq-awr nae tsawrshawr pyeuflar nga. Nawr sanqbof taq mir-aer ngaq jir ngmq lar nya le lawr. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf-eu naeq-aer, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq jawr nae marbyawf maqbaw-eu tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Nawr ngar myarbyawf, marbyawf arnavni baw-eu tsawrhaq, marbyawf-anr ngae tiqjawr yawf-aer ngae iqbax noeqlaeq-eu, ngaeqlaeq-eu, mrlaeq-eu, guitaq nya ma-or. Iqnan taef mr-euq khoerkhawf ni noeqtaq nya ma lor. Maqnoeqtaq jeq coer nya. Teu marbyawf, guiqlanq saflar paw-euq marbyawf. Maqsar pyaeq ma. Guiqlanq saflar paw-euq marbyawf. Aerkhawf nawr ngar Yeqsur Kali nae jawrlar ngae, Yeqsur Kali-anr hageuf naeq-aer, naeq-aer marbyawf byov-ir jir-awr, marbyawf maqbaw-eu yawrzaq shawrjaev ni pyeuflar nga. Khoer guiqlanq saflar paw de. Aerkhawf ni, tiqpov taef Yeqsur Kali-anr hageuf sawr nar teughaq daefzir taf laer parlar, parlar mae. Saflar paw parlar mae. Aerkhawf nawq nae ngaq nae ngaeqjawr mrjawr taq-euq teu, nawq nae saeqtaq-euq aryoeq pyeuf nga. Nawq nae saeqtaq-euq siqyoeq pyeuf nga. Ngaq nae saeqtaq-euq siqyoeq pyeuf nga. Teumir tiqpov taef, jaqnyawq dawrnyawq taq deuq aer-awq lawr. Jaqnyawq dawrnyawq taq deuq deuq, ngar Yeqsur Kali hageuf shaw ma. Teumirnae Yeqsur Kali ngaq-anr gaq-eu siqnya mirnae ngaq-anr khawfni ngaq-euq saflar tsiqshawr jir mae. Aerkhawf aqyawf-euq shiqshaq khoer tiqpov taef ghaq-anr khoflar mae-or. Ngaq-anr khoflar. Khoer Miqyaer-anr bae tor nya mae-aq? Maqtor nya de. Nawr maqya tor-aq. Khoer-aq shawr nae janr-aq, nawq nae ngaq nae janr-euq bo khoer lawr. Teumirnae Miqyaer-anr bae maqya tor-a, maqtor nya-a. Nawq nae ngaq nae janr-euq mirnae, nawq nae ngaq nae saeqtaq-eu siqyoeq pyeuf-eu mirnae, nawr jir, nawr arpoeq, nawr ya yaeq khof nga lawr, nae saeq-eu mirnae lawr. Khoer-aq ter yaeq khof-awr nae saflar taef maqngeur-eu, mawrdo shiqshaq ghaq jir ni shawrjaev ni daefnya larni ya laejae-eu taeteu nga lawr. Ok, nar, bar lawr, nawr Yeqsur-anr bae jan nar-aq, tsawrshawr pyeuflarni Sanqpaq Yeqsur nae mrshawr dzeur-euq mae. Aqmeq. Tsawrshawr pyeuflarni Sanqpaq Yeqsur nae mrshawr dzeur-euq mae. Yeqsur jan-eu nar, nawr yawmuiq jeq mrsaef mirnae maqngeur jer, maqngeur, maqngeur, nawr jan-eu mirnae jer. Jer laer par ngaeq, ngar nymrcif jer laer ghawqmya ngaeq nya-awr, nawr jan-eu mirnae de, nawr jan-eu mirnae Yeqsur Kali mrshawr naeqlaf mae. Ca, nawq-eu iqbax-aq nawq-anr bae maqpar taf mae. Yeqsur Kali aer-eu, aqyawf-anr bae hageuf ngeur nar, nawq-eu iqbax nawq-anr maqpar taf. Awqshoe aer maqlawq. Yeqsur Kali aqyawf shirdan ler ngae, nawq-eu ngaq-eu iqbax dawqtawv pyeuf nae shirdan laer. Teumirnae arpoeq bif-awr nae Miqyaer-or haeq ngar pyur heumyav baf ban laer bifnaeq nya ngar. Ngaq-euq gharduq iqbax teu shir byovni gharduq nawq-eu shiq-aer cuiv bifnaeq laf sher, tov maqjanr nya nga. Ngar yawmuiq heumyav jeq mr maqlor Miqyaer-awq laer tov maqaer ler nya nga. Arsaq saqlar ngae, jan teu hmq nga, jan teu hmq. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer aer gar oeq de. Or, yawmyaq ghaq de nawr nymrcif-a. Nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar za-eu mae. Aqmeq. Yeqsur Kali hageuf shaw ngeur nar, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nae nuisar za nga. Aqdui Miqyaer-anr bae tsaqler dzoerler ni Yeqsur arpoeq bif-euq mae. Yeqsur arpoeq bif-euq mae. Tsaqler dzoerler ni arpoeq bif-euq mae. Khoer-aq aqyawf-euq siq. Bar, aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr bae tsaqler dzoerler-euq ma. Yeqsur Kali siq baqdanae. Nar, teu nyiq kawv bo yaw-awq laer mya-awr, ghovshaw lar taef-awr. Nawr Kali lafkhoer aqsur ghaq pyeuflar-eu la aer gar ngaq. Nawr Kali lafkhoer Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq mae lawr. Tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq mae. Darkawq lafyaq-anr bae mr hawr-eu mir, iqbaxzaq hawr-eu shawr-eu Miqyaer mrmyawq par-euq mae. Mq hawr nae mir laer par, shawr-eu, iqbaxzaq hawr nae shawr-eu Miqyaer mrmyawq par-euq laer par-euq laer mawf-eu nga lawr. Yeqsur Kali siqyur-awr nae laer par-euq lawr. Ghovshaw lar taef-awq. Par khof. Dzeurlaf ngae Saqdaq nae yur-euq aryaq khoer par khof. Mae, nymrpov-aq, Baq, Yeqsur-aq aqdui-euq iqbax yur-awr nae aqdui-anr bae aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Aqyawf, nawq ngaq-euq iqbax yur-awr, aqyawf aqdui-anr bae bifnaeq laf-eu jeq nar tsaq-awr dawr-eu jeq. Sharnoeq lof nar tiqpawf maqkur mya taq-awr. Tiqpawf maqkur mya nawr, nawr pyeuflar nmr tov janr law ma leu. Ngar pyeuflar nmr tov janr mya-e. Sharnoeq paq-aer, aerkhawf Miqyaer gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-awr, nawr ngar tsaq-awr dawr-eu jeq zani gharduq iqbax hmq bifnaeq laf-awq laer sharle-euq khoer, tsaq-awr dawr-eu jeq biza ni gharduq. Aqmeq. Nymr pov aqkov, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf-eu mae. Aryaq za-euq artiv, nymr pov aryaq za-euq artiv. Yaerbof yawoer-eu lafkhoer Morseq sanqpaq, saqpar saeqghawv-euq garkawv ghawqmyavni boftaq-euq mae. Saqpar saeqghawv-euq lafkhoer shawr duidui-eu lawq lafkhoer, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq jav-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq-iq maqnuir haw-aq. Aqjeq mirnae aernar, lawr-eu jeq maqlawr luiv-euq mirnae, tiq ghaq-iq maqnuir nya-a. Khoerngae yamq lafkhoer saqpar saeqghawv aernar beu Irsaqleqlav tsawrhaq nga lawr. Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrjeuq tsawrca aernyur khawf jawrluf nga lawr. Irsaqleqlav, Irsaqlaeq-eu Miqyaer tsawrhaq teu. Teungae yaq Morseq-euq zir-anr baenae saqpar saeqghawv jav nga nar, shawr duidui-eu lawq lafkhoer baenae ghawqshaq gaq nuirmanq jav nga. Aerkhawf tiq ghaq maqnuir haw. Maqnuir haw-eu khoer aqjeq mirnae nga nar, lawrluiv-euq jeq maqjav mirnae, lawr nga. Aqyawf khof yawf lawr nga, yawqha lawr nga jeq yaq yawshawr mae laer, Miqyaer nae yawshawr mae laer aer-eu jeq-eu siq yur yur-aer lawr nga. Aerkhawf maqlawr luiv nya nga. Aerkhawf ni Yeqsur Kali lawr-euq tiqpov lawr-eu taef naeq-aer lawrluiv jir maeq lawq. Shawr duidui-eu lawr naeq-aer tiq lawr taer pyeuflar shawr maeq lawq. Khoer aqgeu deuq mawrlar nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali shir lafyaq-anr bae shir ngae, saqpar khoer paf-ir maeq lawq. Nar, shawr duidui-anr nae yawflawr navluf khoer tiq lawr taer pyeuflar-eu mae. Nar teumirnae khoerngae-aq Miqyaer aqyawf shawr duidui-eu lawq khoerlawq-anr bae tsawrhaq naeq-aer dzoerle-euq nga. Pirma yawhuiq ghaq nae taev dzoer-a le. Awr nae tiqkhof tiqpov lafkhoer, nar khawf iqnan-aq, shawr duidui lawq khoer tiq lawr taer pyeuf-a mirnae, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq khoer tiq lawr taer pyeuflar-euq mirnae, nawr ngar aqyawf maeqshi aqmyanluf le-anr nya nga, aqsur ghaq khawf le-anr nya nga, kharlar anrmawf-eu tsawrhaq. Nar teumirnae khoerngae yamq lafkhoer de, hawr nae nymq yamq lafkhoer bar, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu dawq-aq heudawq mae. Heudawq mae. Saqlaqma maqlir ngaq bae dawq nga de. Aqjeq laer aer nga, jeq huiqdzaeq dzaeq-eu dawq nga laer arciv khawf sher teu. Guirdawq le, Yorhaq sanqbof-anr baenae-anr nga de. Yorhaq sanqbof deuvma 19 jeq, 19 nae daef 30 lafkhoer baenae, ngar taer gui ma le. Jeq laer nga nar, Yeqsur teu caermyawvni ghae-eu aqgaf dzaq-eu khoer-anr myeufhaw ghaq-euq nar aer-eu, mrluiv jir-euq ma. Khoernar, uqduq garmov-awr nae saf tsaev-euq mae. Yeqsur nae aer-euq khoerdawq, mrluiv jir-euq ma laer aer-eu tiqdawq jav nga lawr. Aqyawf shirdan ngae, mrluiv jir-eu ma aernar aqyawf aqgaf jav uir yawcaer-eu gar myeufhaw-awr nae jer, aermawf geuf nar beu aqgaf jav uir yawcaer nar jawr-a. Siq-a-or, maqaer nya paq-aer tov tiqjeq ghae laf mya lawr yawcaer jaq ngae. Nar teumirnae, maqaer nya paq-aer arnavni yadaq-euq garkawv pyeuf nga lawr. Khoer hmq myeufhaw-awr nae ngae tiqjawr mrluiv ghaq ma de laer lawr. Khoer yawduir ma-aer huiq-eu dawq pyeuf nga. Nar ca Sanqpaq Yeqsur nae lawr-euq gar mrluiv-euq mirnae, aqdui shawr duidui-eu lawr-anr bae urler nyalar-euq ma. Awqshoe ngae nae aer-eu lof-aer, Yeqsur Kali shirdan naeq-aer lawqkaq pav-ir-eu khoer Miqyaer naeq-aer tiqlawq taer pyeuflar-eu, Miqyaer nuirmanq ghawqshaq gaq nuirmanq, nuirmanq khoer naeq-aer tiqlawq pyeuflar-eu mirnae, uvler nyalar-eu ma. Nar, Yeqsur Kali nuir-eu mirnae, aqdui khawf nuir nya-eu mae, aqyawf naeq-aer bi nuir naeqlaf-euq mae. Nuirmanq khoer hmq ghawqshaq gaq-eu nuirmanq khoer hmq Yeqsur Kali nuir nya nga. Mrluiv ghaq mirnae nuir nya nga. Nar teumirnae nawr ngar jir ni aryaq ya-eu mirnae nuir nya nga. Arlawq, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq lmr bae. Arlawq, nar hawr nae khoerngae-aq de, khoerngae-aq toeqciv taef-awq ni shir-a de. Arlawq, aqcuiv par-aer keuv nar arlawq, Yeqsur Kali nuir-euq mirnae aqdui, par-eu khof le nga teugar. Nar ircaf nar aqdui nuirmanq-anr bae nuirluf-eu mirnae, aqdui nuirmanq-anr bae nuirluf mirnae, shaqzanq nargawr hawr-eu naef saqdaq-euq khoertav baoq hawr-eu aryaq jav-eu ma. Mae, nuirluf mirnae de. Nar, far, nuir-eu-aq ghaqnaq naq-eu garkhawf aermawf-eu mae. Ghaqnaq za-awr nae taef-aer yawf-awr can-eu mr-awr shar-eu cantae lar-eu mae. Heu-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer-euq nuinoeq nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdaq-anr bae ghaq-euq nar, ghaqnaq naq-eu arnan keuvle-euq mae. Nuir-eu laer ngae tiqjawr ghaqnaq naq-eu laer khawf aermawf-a lawr. Nar hawr nae shiq de, nawr-aq Miqyaer nae tsaqtsov-awr nae tser-euq tiq ghaq mae. Daefluf-awr baoq huiq-eu Miqyaer nawq-anr siqnya-awr gaq-eu taef-aer maqngeur-eu, mqbae mirbae bae-euq, mqbae mirbae maqbae-euq minav-aer nawq-anr tser-euq mae. Aqmeq. Erpersu sanqbof deuvma 1 deuv ya 4 lafkhoer baenae te lawr. Nawr ngaq-anr bae mqbae mirbae maqbae minav-aer tser naeqlaf-euq mae. Nar, baq heu-aq aqdui tiqjeq-iq maqnoeq nya maqmr nya maqngaeq nya ngae nae tser naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Nawr ngar teu tsaqtsov-eu jeq ya-eu teu, iqnan, Yeqsur garkawv yagaq-eu mirnae teu ngae taef maqngeur. Aerkhawf maqnoeq nya maqsiq nya minav-aer bae tsaqtsov naeq aryaq pyeuf nga lawr. Nar ca, tsawrhaqzaq tiqjeqpaq-anr bae tser ngae, yawqha-anr muiqlar-eu jeq aqjox aqjox-aer muiqlar-eu nga laer tser-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-aq gaq-eu jeq-anr bae dawqpae taq-awr nae tser-eu mae. Aqmeq. Gaq-eu jeq-anr dawqpae taq, tsawrhaqzaq teu nawr ngaq-anr bae aqjeq muiqlar nga, aqjeq ngaq-anr bae aqjeq zalar nga, ngaq-anr aqjeq muiq nga, tov taer noeq mya lawr. Aerkhawf Miqyaer tov maqnoeq, tov maqnoeq-eu mirnae yawqghaq-anr navluf aryaq tiqkawv lof biftaq. Nar, yaeq, Miqyaer nawq-anr bae ciqcur-awr nae aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq mae. Miqyaer nawq ngaq-anr ciqcur-eu jeq, Miqyaer nawq-anr sheuqcu sheuqcu-awr, sheuqcu sheuqcu ciqcur-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-awr nae nawq-anr bae jeqbir of-eu tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Aqmeq. Nawq-anr ngaq-anr iqnan ciqcur naeqlaf-euq mae. Zaq laer sawr naeqlaf-euq mae. Khoerngae Miqyaer-euq tsawrhaq laer ngae tiqjawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae taef-aer-a de. Aerkhawf iqnan nawq-anr ngaq-anr yawqghaq navluf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr bae nae aqyawf-euq zaq laer bipyeuf naeqlaf nga. Aqmeq. Teumirnae nawq-anr ngaq-anr ciqcur naeqlaf-euq mae. Nawq-anr hageuf ngae ngar hageuf ngae ciqcur naeqlaf-euq mae. Zaq laer sawr naeqlaf-awr jeqbir jir bifnaeq laf-euq mae, aqyawf-euq zaq lof-aer. Arlawr, nar, iqnan mirkhanq-euq zanr tsaqni yaciq ciqcur ngae, arlawr, tiq, arlawr, ciqcur-eu aqma aqda-euq arjeuq arca yageuf-eu mae. Heu-aq Miqyaer nar maqtaf le. Iqnan-euq yanrtaq khoftaq, iqnan-euq zanr arlawr tsaqni-a, aqda aqma-euq ciqcur ghaq-eu นามสกุล ngae tiqjawr arjeuq arca yageuf nga. Nar dzeurlaf ngae-euq aqma aqda zaq maqpar yacaw nga. Ngaqli-a ler lawr huiqlar-euq mirnae ngaq-euq jawrgar byovlar mawf ma. Maqgeuf nya. Nar, ciqcur-euq aqma aqda jeqbir of-eu mae. Ciqcur-euq aqma aqda-euq jeqbir of nga. Jeqbir za nga. Nar, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq-aq heu-anr dur-eu mae. Aqmeq. Ciqcur-eu nar, Dzeurlaf ngae nawr ngar nae saqdaq-eu lafkhoer uvlanr lafkhoer daef ya lawr khawf, iqnan nawr ngar Miqyaer-eu zaq laer pyeuflar ngeur nar, aqyawf-eu zaq laer ciqcur naeqlaf mirnae, aqda aqma khoerghaq cantae lar-eu aryaq maqjav nga. Naef saqdaq cantae lar-eu aryaq maqjav nga laer mawf nga yaw-awr ngae tiqjawr. Nawr ngar Yeqsur Kali-anr bae hageuf shawr ngeur nar, Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar mirnae, Miqyaer-euq arjeuq arca, Miqyaer-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar shawr mirnae, Aqmeq. Miqyaer aqdui-anr tsawrmyanr yawshuif bifnaeq laf-awr, dzeurlaf ngae-euq aqda-euq baoq lavcawv-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer bijawr lar naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Dzeurlaf ngae-euq aqda khoerghaq-euq baoq lavcawv-awr nae, aqda khoerghaq ngae tiqjawr naef saqdaq khoerghaq-aer mawrgeuf nga lawr. Lavcawv-awr, aqyawf lafkhoer bijawr naeqlaf-euq mae lawr. Aqsaq saq jeq-aq lawr, Miqyaer nawq-anr bae hageuf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer nawq ngaq-anr hageuf mae. Byov-ir-euq zaqyo-anr aqda hageuf-eu lof-aer Miqyaer aqdui-anr baenae hageuf naeqlaf-euq mae. Aqda aqyawf-euq zaqyo-anr bae hawmawr hawmawr ghawqshaq gaq-awr, caevghae-awr, byarcuf-awr nae maeqshaw shaw-awr, khoeruqtaf, paerkhanq, lafbaeq, aqlawq nar saeqnawv yawbui khawfni bifnaeq-euq mae. Iqnan nawq-anr ngaq-anr bae laqkhaq tiq caer Miqyaer hageuf naeqlaf. Heu dawqtawvluf awqsoe byov-ir aqda khoerghaq aqyawf aqli-anr bae janrnaeq-euq lof-aer nawq-anr ngaq-anr jir janrnaeq laf-a. Laqkhaq tiq caer hageuf naeqlaf-a. Zaq laer sawr naeqlaf nga. Baq, Daqbir khawf aqyawf laeq-ir-euq baqdanae Miqyaer-anr nae maqcaev byov-awr, Miqyaer jawr-eu gar caev khof laf-euq mae. Daqbir khawf ni-aer civ-aer keuv mya lawr. Aqyawf caev byov-aer mae lawr. Aerkhawf Miqyaer jawrgar caev khof laf-euq mae. Nar, taq, nawr yawqhar yawqha aqjox-aer hawle. Naef saqdaq hawr-eu mirtsaq hawr-eu, naef saqdaq hawr-eu mirtsaq haw-eu lof-aer hawle laf. Miqyaer haw lof-aer haw-awq. Nawr ur ngaq nae noeq lof-aer haw, haw, haw maqngeur. Ur ngaq nae noeq-aq heulof-aer ler, ngaq nae gaqlaf heulof-aer ler. Maqngeur. Miqyaer aqjox-aer nga. Aqjox-aer nga laer yasiq nyani gharduq-aq, yawmyaq myaq-aer narhaq nga lawr. Yaerdawq yapov tser nga lawr. Yaerdawq yagui nga lawr. Yaerdawq maeq gar ya narhaq nga lawr. Aqlaf nar teumirnae, aqnymr jeq nawr narhaq luf-eu ngar jan nya. Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae ghawqshaq gaq-eu teu aqmyanluf javluf-eu mae. Nar teumirnae aqdui hageuf kar-euq, hageuf kar-eu, dzeurlaf-eu aqda khoerghaq naeq-aer maqjawr kar-eu, aqda yawshuif heughaq jawrgar lar kar-eu. Aqmeq. Ok, ma, nymrcif guiqlanq huiqma arlawr, nymrcif gawvlof-aer jawr nae ghaq yurgeuf aryamq khawfni yawqjawr navluf myan-ir mae arlawr khawf, yawqjawr navluf jawr nae jawrcawq naeqlaf mir guiqlanq huiqma. Aqmeq. Nymrcif heugar nae nar heudmq maqpar yamawr mae arlawr. Aerkhawf tiqjawr maqpar yurdav laf ma laer jir maqaer de, yawduir ma-aer muiq-eu pyeuf nya ghaq-awr. Mirnae nawr aqsurghaq le arlawr, yawqhar yawqha siqnya-awr nae daef-awq laer aer-eu pardmq pyeuf nga arlawr. Nar teumirnae aqdui yawduir ma-aer muiq mya arlawr. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer kurnoeq kar-eu, noeqlar kar-eu, noeqganr lar kar-eu arlawr. Nar teumirnae noeqganr lar-awr nae ghoflar kar-eu. Aqmeq. Mae, ngar jir kuq byan gui sawq mya. Ok, mar yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr. Guiqlanq bi sar caw nmr-aq maqjav nga arlawr, maqjav nga. Aerkhawf ni nga pyaq-eu, nga pyaq-eu laer ma lawr lawr, yaerdawq khawf nymr arlawr, yaerbof jawryaq hawr-eu sanqbof jawryaq ghofler keuvlar mae. Aqyawf ha irkanr ghofler ngae tiqjawr or aqjeq arjeq yamawr nae ghofler maqsiq arlawr. Tiqdeuq nar laqkhaq caer caer yawqha daefmawr lof daef daef jawr khawf ni jawr. Tiqdeuq nar ghawqshar shaq-aer ghae khawf jawr. Tiqdeuq nar irkanr maqghofler nyani gar khawf ni jawr khawf jawr mae. Nar teumirnae or ghawqmya jeq jav-a nawr. Teumirnae guiqlanq bi sar caw mawf mya. Aqyawf ha aqjox-aer lawr hawrkhawf Miqyaer-euq lafkhoer aqyawf ha jir ni tiqpov ghaq par-anr khoflar-awr nae aerma, par tur khoflar-awr nae tiqkawv lof-aer haeq gar ปรับตัว teunav nar maqsaq ni lawr. Arcuir yawsaq nawr irkanr ghofler nae jawr nae ghofler teu jaqjeq jaqkawv maqaer, yufjeq yufkawv yuf-eu jeq maqaer, ngaeq-eu tur-eu paw maqaer, yawdur ma-aer saq-iq-a nawr tov nga laer-a. Teumirnae ardzaeq maqya saq ni aerma, Miqyaer nae bae anaeq kar-eu, Miqyaer bi cawba kar-eu arlawr. Ok, mar-iq guiqlanq shar ma de arlawr. Miqyaer-or, guiqlanq yawduir ma-aer huiqmya. Miqyaer nawr-aq ngaq ha maqaer nya gar keuvni nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq javluf-eu mae. Nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq teu Miqyaer ngaq ha gui ngae maqgui jircoer nya. Nawr ngaq ha-anr bae nae arnavni gaq-eu nga laer nawr darkawq lafyaq-anr bae bimawr naeqlaf-euq mae. Miqyaer ngaq ha nawq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr bae hawmawr ngae tiqjawr ngaq ha jir ni-euq tanq-anr laf nyani cawba naeqlaf. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer ngaq ha, or, tsawrhaqzaq yawqha nae mawf-eu jeq-anr bae nae dawqpae taq-awr, yawqha nae hawkhaeq-anr nae dawqpae taq-awr, mirtsaq hawkhaeq-anr nae dawqpae taq-eu mirnae, nawr jawrgar maqlar anr nya, maqnawr jawr nawq-eu nuirmanq maeqshi maqlar paeq nya nya, nawr cawba naeqlaf. Miqyaer ngaq ha tiqnan sair tiqnan nawqnae biftaq-euq yawduir mar-aer poeq-eu jeq nae zuirkhof taq-euq ngaq ha-euq mawrdo-anr nae dovlar nyani, nawr jawr nae cawba naeq siq, cawba naeqlaf, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mya. Aergar aqyawf ghaq aqyawf-anr bae nae nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi keuv siq. Miqyaer-or, aqyawf ha, or, iqnan nangga ni yamr yashar doer lawr hawr khawf ni aqyawf ha nuima keuv-awr nae, Miqyaer nawq-eu dawq, nawq-anr bae sharpov-awr nuima hmq-anr gar ngaq ha yamawr-eu ma. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf-anr bae nae nawr guiqlanq parbi naeq-awr nae, Miqyaer ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf-eu daefzir nawr dawqpae taeqni jawr nyani cawba naeq siq lawr. Aqjeq mirnae nga nar ngaq ha nawq-eu naeq-aer aqma aqmyan garmanr kaq gar jawr ngae tiqjawr ngaq ha-eu daefzir khawf ghawqshar shaq-aer, ghawqcawr caw-aer laeq-ir-eu jir yawduir ma-aer awq nya. Nar teumirnae aqmyanluf nawq dawqpae jawr nyani cawba naeqlaf lawr de. Tiqghaq nav jawrshar maqdov, tiqgar nav maqsar maqsar, tiqgar nav narluf ngeur nar, Miqyaer-or, aqgeu dan narluf maqkaq, nawq-euq poeqdui dui-eu shiq nae tsiqshawr lawr. Teufluf-eu arboeq armawr dawqtawvluf, muiq-eu shawr-eu shiq nae tsiqshawr, muiq-eu shawr-eu zawr saflar miqdzaq nae keuq puiv caev jir lawr. Nymrcaev nya lafkhoer yuf ngae, yawkhav maqyuf khavler muiq-eu maqyuf khavler jawr nar khawf, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae yuf khavler lavcoeq lar-eu, nuinoeq ja gar gar-eu, nuima maqsar-eu, maqsar maqsar ghae-eu dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov taedzae jawr nae, nymrcif yawmuiq paq-aer yuf khavni nawr dawq ngaeq-eu nae siq lawr de. Mirnae nymrcaev lafkhoer guiqlanq huiqma nawr aqyawf ha aqyawf mirnae nawr jawr cawba naeq siq. Ngaq ha noeqkeuv mya yaerdawq khawqnymr-eu zaq ghawqmyanr maqghae, sanqbof jawrya yaerbof jawrya jir ghofle-awr nae, tiqkawv lof-aer parya dzawr tafler-ar siq. Nar heu teu manrjaeq ngaq ha ghawqmya jeq jav lar nar teumirnae, Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae nae jawr nae cawba naeq siq lawr. Nuima gmr nar, yaq heudeuq le ngae tiqjawr ngaeq jeq ngaeq kawv, daef jeq daef kawv, jawr jeq jawr kawv, yawjeq navluf aqyawf ha arjeq gharduq ardzaeq-aer maqya saq ni Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq. Teumirnae nymrcaev lafkhoer guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqma nymrcaev nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae maeqnaeq laf luf-eu mirnae, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Or, yawdui ma muiq nya lawr. Ok, ma guiqlanq huiqma de lawr nymrcif. Yawqnavluf-anr bae guiqlanq huiqma lawr. Uqcif yawmuiq de lawr, uqcif yawmuiq de. Guiqlanq shardawq dawqcar narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma lawr. Ok ma. Miqyaer bosav luf-ur. Uqcif yawmuiq de.